Diolch yn fawr eto bod ni'n chi am dod y gilydd heno, dod yn gilydd. Diolch i Gwilym am dod at ni'n eto. Diolch yn fawr i'n fawr iawn i fod yma. Diolch yn Alex wedi dod gyda fe heddiw. I ni siarad efennig heno i dymuno dda i Fion y Dan. Felly bod nhw yn ei gadael i heddiw yn gwirionedd, dwi'n mynd i fyny o Ystwyth i Gwener. Felly ni'n gwneud eich bendith iddyn nhw. Ni'n gwneud yr arfer i'n gyndythio nhw, yn bydd yr eglwys yn Ystwyth. Wrth gwrs ni'n anghofio bod nhw'n yn blwyddyn, wrth gwrs. So, i ni dymuno hwn y munud da i chi, ni'n cofio gan chi'n gweddiau ni. Ac yn edrych ymlaen i gweld chi'n eich cyturo. Dwi'n hoffwn yn iawn o swyddi i fod ni fyna'n Ystwyth. Mae'n gyfyn o draw i Gwilym. Arbennig, diolch yn fawr iawn Steve am y croeso cynnes a diolch i chi gyd am y croeso hyfryd da ni wedi cael heddiw. Mae wedi bod yn hyfryd cael dod i Caerdydd ac cael cyflwyno Alex yng Nghymraeg i chi. Beth am i ni gychwyn trwy weddio a gofyn am bendith Duw ar Oedfa.
Dad Sanctau, diolch o galon i ti am brynhawn di Sul. A diolch am y cyfle dyn ni'n gael unwaith eto heno i ddod at y ti, i ddod at dair di, ac i ddysgu mwy am sut un wyt ti. Ni di helpu ni, Dad, i ganolbwyntio heno. Ni di helpu ni fod yn effro. A ni di helpu ni o, Dad, i gofio na'r arglwydd Iesu Grist ydy'n gwaredwr ac ydy y brenin. A dyn ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, Iesu Grist ydy ein brenin ni, ynddo fe? Fe yw'r arglwydd, fe yw'r brenin sofran sydd yn reoli pob dim, a fe yw'r brenin dyn ni yn ei adnabod trwy ffydd ynddo fe. Wel, mae'n emyn gyntaf ni heddiw yn dathlu hyn, bod Iesu'n frenin. Ac mae'r geiriau mynd fel hyn: dyrchafer enw Iesu ci, gan seintiau is yn en, a holl aneirif luoedd nef, coronwch ef yn ben. Dwi dal ddim cweit wedi meistroli gwisgo'n spectols efo mwgwd heb stemio. Felly os oes gan rhywun y tip ar y diwedd, fyswn ni'n gwerthfawrogi'n fawr.
Wel, croeso hefyd os ydych chi'n ymuno ar y ffrwd digidol. Dwi'n meddwl bod chi wedi newid ongl heno o fyna i fyna, felly gobeithio bod chi'n gallu gweld yn well. Croeso mawr i'r Oedfa i bob un ohonoch chi. Wel, bore yma oeddwn ni'n edrych ar lythyr yr Apostol Paul at y Philippiaid yn y Testament Newydd, a heno oeddwn ni'n troi at yr Hen Testament. A oeddwn ni'n mynd i edrych yn benodol ar Salm 72. Salm rhif 72. Felly Salm rhif 72. O Dduw, rod y farnedigaeth i'r brenin, ath gyfiawnder i fab y brenin. Bydded iddo farnu dy bobl yn gyfiawn, a thrai anghennus yn gywir. Doed y mynyddoedd a heddwch i'r bobl, a'r bryniau a chyfiawnder. Bydded iddo amddiffyn achos tlodion y bobl, a gwaredu rai anghennus, a dryllio'r gorthrymwyr. Bydded iddo fyw tra bo hael, a chyhyd ar lleiad, o genhedlaeth i genhedlaeth. Bydded fel glaw yn disgyn ar gnwd, ac fel cawodydd yn dyfrhau'r ddeiar. Bydded cyfiawnder yn llwyddo yn ei ddyddiau, a heddwch yn ffynnu tra bo lleiad. Bydded iddo lywodraethu o fôr i fôr, ac o'r Iwffrates hyd derfynau'r ddeiar. Bydded i'w wrthwynebwyr blygu o'i flaen, ac i'w elynion lyfu'r llwch. Bydded i frenhinoedd Tarsus a'r ynysoedd ddod ag anregion iddo, ac i frenhinoedd Sheba a Seba gyflwyno i teyrnged. Bydded i'r holl frenhinoedd ymostwng o'i flaen, ac i'r holl genhedloedd ei wasanaethu. Oherwydd y mae'n gwaredu'r anghennus pan lefa, a'r tlawd pan yw heb gynorthwyr. Y mae'n tosturio wrth y gwan a'r anghennus, ac yn gwaredu bywyd y tlodion. Y mae'n achub ei bywyd rhag trais a gorthrwm, ac y mae ei gwaed yn werthfawr yn ei olwg. Hir oes bo iddo, a rodder iddo air o Sheba, a'i gweddi i fyny ar ei ran yn wastad, a chaffed i fendithio bob amser. Bydde digonedd o yd yn y wlad, yn tyfu hyd at benne'r mynyddoedd, a bydded ei gnwd yn cynyddu fel Lebanon, a'i rawn fel gwellt y maes. Bydded ei enw'n aros hyd byth ac yn para cyhyd ar hael a'r holl genhedloedd yn cael bendith ynddo ac yn ei alw'n bendigedig. Bendigedig fyddo'r arglwydd, Duw Israel. Ef yn unig sydd yn gwneud rhyfeddodau. Bendigedig fyddai enw, gogoneddus hyd byth, a bydded yr holl ddeiar yn llawn o'i ogoniant. Amen ac amen. Diwedd gweddiau Dafydd fab Jesse. A dyn ni diolch i Dduw am ei air. Beidiwch a chau eich Beible, fyddwn ni'n dychwelyd at Salm 72 nes ymlaen yn yr Oedfa. Beth am i ni weddio gyda'n gilydd? O Dad Sanctaidd, da ni yn daddoli di fel y brenin. Da ni'n daddoli di fel yr un sofran sydd yn reoli pob dim ar y nefoedd ac ar y ddeiar. Ond da ni yn daddoli di heddiw hefyd o Dad, oherwydd bod ti yn Dduw sydd wedi siarad hefo ni. Diolch i ti o Dad bod ti wedi dangos yn union sut wyt ti yn dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Ac os da ni isio darnabod di, y cyfan sydd rhaid i wneud ydy edrych ar Iesu dy fab. Diolch o Dad amdano fe, am ei groes, am ei atgyfodiad. A diolch i ti o Dad bod ti yn siarad gyda ni ac yn dangos i ni sut ti'n wyt ti trwy dy air di heddiw, trwy y Beibl. Diolch o galon o Dad am rodd y Beibl. Diolch bod ni'n gallu darllen y llyfr hwn
A da ni'n gallu deall pwy wyt ti, da ni'n gallu adnabod ti, da ni'n gallu dod i berthynas gyda ti. Diolch o Dad bod ti yn Dduw sydd wedi siarad gyda ni. Ond Dad, da ni hefyd yn ymwybodol ar gychwyn wythnos newydd fel hyn, ein bod ni mor aml ddim wedi byw ein bywyd yn ffyddlon i ti. Da ni'n gwybod o Dad ein bod ni wedi mynd ar gyfeiliorn, ein bod ni wedi pechu ar air, ar weithred. A Dad, Sanctaidd, da ni'n gofyn i ti o waelod calon heddiw am dy faddeuant ti. Da ni'n edifarhau am ein pechodau, a da ni'n dod at y ti yn hyderus ac yn wilaidd. Oherwydd da ni'n gwybod bod ti wedi gwneud ffordd i bechaduriad fel ni i ddod at y ti trwy Iesu, dy fab annwyl di. O Dad Sanctaidd, wnei di helpu ni yn ystod yr wythnos i ddod i fyw bywydau'r clod i ti. I wrando arna ti. I roi ti yn gynta yn lle bynnag a fyddwn ni. Yn y gwaith, gyda'n teulu ni, yn yr ysgol, yn y brifysgol y flwyddyn nesaf. Dyn ni'n gofyn o Dad y byddi di yn helpu ni fyw bywydau'r clod Iesu, lle bynnag a fyddwn ni. Dad Sanctaidd, dyn ni unwaith eto yn diolch i ti am yr eglwys hon, am eglwys Efengylaidd Caerdydd. Diolch i ti am y criw ffyddlon yma sydd wedi cwrdd heno. Ond Dad, dyn ni hefyd yn gweddio dros yr holl bobl hynny sydd wedi methu bod yma heno. Dyn ni'n gyflwyno i ti y rai hynny sydd yn sâl, y rai hynny sydd yn hen ac yn methu dod, ac y rai hynny sydd hefyd yn hunan ynysu. Plis o Dad, nei di fod yn agos atyn nhw, a nei di cynnal nhw. Ac yn gweddio Dad y bydden nhw'n tyfu'n agosach i ti heddiw. A Dad Sanctaidd, da ni eisiau gweddio hefyd heddiw dros y byd. A da ni eisiau gweddio yn benodol dros gynhadon sydd yn cyhoeddi yr Efengyl mewn gwledydd ar draws y byd. Da ni'n meddwl yn benodol am ddwyrain Ewrop heddiw ac yn diolch i ti am yr holl waith sy'n digwydd yno. Ac yr holl genhadon sydd yno yn sôn wrth bobl amdana ti. O Dad, nei di fendithio nhw, nei di nerthu tystiolaeth nhw, a da ni'n gweddio trwy eu cenadwri nhw, trwy eu tystiolaeth nhw, y bydd lot o bobl yn dod i ffydd yn Iesu Grist. Fel ei harglwydd a'i gwaredwr. A Dad Sanctaidd, yn ola, da ni eisiau cyflwyno i ti weddill yr Oedfa, yn arbennig wrth i ni ddod at dy air di. Dad Sanctaidd, nei di helpu fi wrth i fi bregethu'r geiriau hyn. Nei di helpu fi i fod yn ostynedig. A Dad Sanctaidd, nei di helpu bob un ohono ni. Fel ddari ni weddio bore yma, i ddod at eiriau'r Beibl gan gofio bod rhaid ni gymryd y rhain o ddifri. A Dad, dyn ni yn gweddio, byddwn ni heno yn sylwi na Iesu ydy'r brenin sydd yn heiddi cael ei addoli. A Dad Sanctaidd, dyn ni'n gofyn yr holl bethau yma, nid yn ni'n henwenu, ond yn enw ein harglwydd a'n gwaredwr, Iesu Grist. Amen. Wel, da ni'n mynd i ganu eto gyda'n gilydd. A fel da chi'n gweld, mae yna dipyn o thema i'r emyned wedi ddewis yn sôn am fawredd Duw, am ei frenhiniaeth a brenhiniaeth yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'r emyn hon yn mynd fel hyn: Iesu yw'r ior, y cread sy'n cyhoeddi, cans trwy nerth pob llwyn a pherth a ddaeth i bod. Iesu yw'r ior, cyfanfyd sy'n mynegu, hael llwyr a ser, datganant mae Iesu yw'r ior.
Sgwn i be ydy'n gobeithio ni ar gyfer y byd. Hynny yw, be da ni'n ei obeithio fydd yn digwydd i'r byd ac yn y byd yn y dyfodol. Wel, ar hyn o bryd, dwi'n siŵr bod llawer ohonon ni wirioneddol yn gobeithio bydd y pandemig a Covid-19 yn mynd i ffwrdd rhyw bryd yn fuan, fel bod bywyd yn gallu dychwelyd i ryw fath o normalrwydd. Ond os gyda ni obeithion a dyheadau mwy hir dymor ar gyfer y byd? Wel, yr ateb wrth gwrs yw oes. Mae gan bawb ohono ni yn gobeithio am dymuniadau ar gyfer y byd a sut le dyn ni eisiau edrych yn y dyfodol. Dyn ni dyheu am gael gweld byd heb anghyfiawnder, heb gamdriniaeth, heb drais, heb ryfel, heb y dylodi. Dyn ni gyd yn hiraethu am gael gweld byd lle mae pawb yn cael mwynhau sefydlogrwydd a heddwch. A mae rhain yn ddyheadau mawr yn dydyn nhw, ac os da ni'n realistig ynglyn â'r peth, da ni hefyd yn gwybod na fydd pobl ddynol ohonyn nhw'i hunan byth yn gallu gwireddu'r gobeithion hyn. Dechrau'r ganrif ddiwetha oedd na rei pobl yn dweud yn dod yn os bysach chi jyst yn rhoi digon o addysg a bwyd i bobl, yna bysach chi'n gallu cael gwared a drais a trosedd am byth. Wel, does dim ond yn rhaid edrych ar y ganrif weidlyd ddiwetha a'r ganrif ddigon tymheslog yma i wybod nad oedd hynny yn wir. Wel, yn ein salm ni heddiw, salm 72, mae Dafydd yn mynegu llawer o'r un gobeithion ar gyfer y byd. Ac mae e'n gwybod na fydd y gobeithion hyn yn cael eu gwireddu gan ymdrechion dynoliaeth, ond gan frenin perffaith, y bydd Duw ryw ddydd yn rhoi i'w bobl. Chi'n gweld flynyddoedd cyn i Dafydd ysgrifennu geiriau Salm 72, oedd Duw wedi gwneud addewid ryfeddol gyda fe'n doedd. Addewid y bydde brenin o'i linach ryw ddydd yn dod i sefydlu y teyrnas Duw.
A pan ddaw'r brenin hwn i'r byd, byddai linach yn para am byth, a'i deyrnas yn para am byth, a bydd y byd i gyd yn cael ei effeithio trwyddo fe a ganddo fe. Dyma'r addewid ryfeddol yr oedd Duw wedi wneud gyda Dafydd. A be mae Dafydd yn ei wneud yn Salm 72 ydy myfyrio ar yr addewidion hyn. Wrth iddo fe weddio dros ei fab Solomon. Edrychwch ar sut mae y geiriau i Solomon yn ymddangos cyn adnod gyntaf y Salm. Dwi'n siŵr os yw ar y PowerPoint, ond yn y Beible, mae'n dweud i Solomon cyn y Salm. Ac yn Hebraeg, mae'r geiriau yma'n gallu golygu gan Solomon, neu i Solomon. Ond mae'n debyg na i Solomon yw'r cyfieithiad gorau yn yr achos yma. Pam? Wel, edrychwch i lawr tua diwedd y Salm yn adnod 20. Mae'n dweud hyn, diwedd gweddiau Dafydd, fab Jesse. Mae'n bosib na dyma un o'r salmau olau i Dafydd ei ysgrifennu cyn iddo fe farw. Ac yn ei hennant, oedd Dafydd yn gwybod bod na ddim lot o flynyddoedd ar ôl nes bydd e'n trosglwyddo y goron i Solomon. Ac wrth iddo fe edrych ar ei fab Solomon, mae'n cael ei atgoffa o'r addewid yma oedd Duw wedi wneud gyda fe. Yr addewid y bydd Duw rhywbryd yn anfon brenin perffaith. Bydd yn sefydlu ei deyrnas berffaith. Ac yn Salm 72, be mae Dafydd yn ei wneud mewn gwirionedd ydy disgrifio sut fydd y brenin hwn mewn tair ffordd arbennig. Ac wrth iddo fe ddisgrifio'r brenin hwn, mae Dafydd fel petai yn gwahodd ni ymuno mewn gyda fe i roi'n clod a'n addoliad i'r brenin ryfeddol hwn sydd i ddod, sydd yr arglwydd a Iesu Grist y Mesia. Wel, y peth cyntaf mae Dafydd yn ei ddweud am y brenin hwn yw ei fod yn frenin perffaith sy'n reoli yn berffaith. A dyma fydd pwynt cyntaf y bregaeth heddiw, y brenin perffaith sy'n reoli yn berffaith. Edrychwch ar adnod 1 a 2 gyda fi. O Dduw, rod y farnedigaeth i'r brenin, ath gyfiawnder i fab y brenin. Bydded iddo farnid y bobl yn gyfiawn a thrai anghennus yn gywir. Be mae'r salmydd yn ei wneud yma ydy mae yn gweddio bydd Duw yn helpu'r brenin yma i reoli mewn ffordd gyfiawn a da. Beibl.net yn cyfieithu adnod 1 a 2 fel hyn. O Dduw, ro'r gallu i'r brenin i farnu'r un deg, a gwna i fab y brenin wneud beth sy'n iawn. Helpa fe i farnu'r bobl yn ddiduedd a thrin o bobl anghennus yn iawn. Gweithio'r modd yn ein canrif ni, da ni wedi hen glywed yn do am arweinwyr blaenllaw sydd wedi cymryd mantais o'u hawdurdod nhw. Pobl bwerus sydd heb bod yn gyfiawn, nag yn deg, nag yn ddiduedd wrth iddyn nhw arwain pobl. Wel, nid brenin fel hynny, nid arweinydd fel hynny yw'r brenin hwn sydd yn mynd i ddod yn ôl Salm 72. Dyma frenin sy'n reoli'n berffaith a bydd neb yn cael ei camdrin, neb yn cael ei trin yn anheg, neb yn cael ei hesgeiluso yn ei deyrnas Bydd yn reoli mewn ffordd gwbl gyfiawn a theg. A mae adnod 4 yn ychwanegu rhywbeth arall at ein disgrifiad ni o'r brenin hwn. Edrychwch lawr ar adnod 4 gyda fi. Bydded iddo amddiffyn achos y tlodion o bobl, a gwaredu rai anghennus, a dryllio'r gorthrymwr. Wel, fel yn ein hoes ni heddiw, yn oes Dafydd, oedd yn ddigon hawdd i bobl bwerus i gymryd mantais yn doedd ar bobl dlawd. Oedden nhw'n gallu gwthio nhw o gwmpas, a pam oedden nhw angen, oedden nhw'n gallu cau eu cegau nhw. Wel, mae'r brenin da ni'n ei glywed amdano fe'n Salm 72 yn gwbl wahanol i hyn. Yn lle anwybyddu'r tlawd a'r anghennus, bydd y brenin hwn yn amddiffyn yr anghennus gan wrando yn astyd
ar ei hachos. Gyda llaw, os da chi'n digwydd mynd i Lundain ar eich gwyliau haf eleni, geiriau adnod 4 yw'r geiriau sydd wedi cael ei ysgrifennu yn y garreg uwch ben llys yr Old Bailey yn y ddinas. A does o ddim surprise nag oes bod y brenin cyfiawn hwn wedi bod yn ysbrydoliaeth i un o lysoedd enwoca Prydain. Mae Dafydd yn mynd yn ei flaen efo'i ddisgrifiad yn adnod 5, edrychwch yna gyda fi. Bydded iddo fyw tra bo haul a chyhyd ar lleiad o genhedlaeth i genhedlaeth. Mewn geiriau eraill, mae'n gweddio y bydd y brenin cyfiawn hwn a'i deyrnasiad ddim jyst yn para am chydig bach o flynyddoedd, ond am y byth bythoedd mor hir a'r haul a'r lleiad. Ac yn adnod 6, mae'n dweud, bydded fel glaw yn disgyn ar gnwd, ac fel cawodydd yn dyfrhau'r ddeiar. Am drosiad hyfryd, ynddo fe? Yn Israel, oedd e'n gallu bod mor dambaid o boeth yn yr haf, ac oedd cawodydd o law yn bethau eithriadol o bryn. Ond eto, oedd y planhigion a'r cnydau angen glaw i fyw. Mae Dafydd yn ei ddweud yn yr adnod yma ydy fod teyrnasiad y brenin hwn yn mynd i fod fel cawod o law, llesol, yn dyfrio tir sych. A mae'r salmydd mewn gwirionedd yn crynhoi'r cyfan ma'n ei ddweud hyd yn hyn, gyda un gair allweddol sydd i'w weld yn adnod 3 ac adnod 7. Edrychwch ar adnod 3 gyda fi. Doed y mynyddoedd a heddwch i'r bobl, a'r bryniau a chyfiawnder. Ac yn adnod 7, bydded cyfiawnder yn llwyddo yn ei ddyddiau a heddwch yn ffynnu tra bo lleiad. Rhaid chi sylwi ar ba air sy'n cael ei ailadrodd yna yn y Beibl Cymraeg Newydd. Wel, heddwch yn dyfa. Y gair Hebraeg am heddwch yw shalom. Mae'n golygu chydig bach mwy na heddwch, ydy? Mae'n golygu heddwch, dedwyddwch, ffyniant absolut. Wel, dyma be fydd yn nodweddu teyrnas y brenin hwn sydd i ddod shalom. Os sylwch chi, hyd yn hyn yn y sal, mae Dafydd wedi bod yn sôn am y bobl. Hynny yw, pobl ddew yn yr Hen Testament, yr Israeliaid, yr Iddewon. Ond yn adnod 8, mae'r pwyslais yn newid. Mae'n symud o just sôn am Israel i sôn am bobl y byd i gyd. Oherwydd bydd y brenin hwn ddim just yn teyrnasu dros Israel a phobl Israel, ond bydd e'n teyrnasu dros y byd i gyd. A bydd na wahoddiad i bwy bynnag i ddod at y brenin hwn i gael yr heddwch a'r cyfiawnder. Mae'n ei gynnig. Edrychwch ar adnod 8, 1 ar 10 gyda fi. Bydded iddo lywodraethu o fôr i fôr, ac o'r Eufrates hyd derfynau'r ddaear. Bydded i wrthwynebwyr blygu o'i flaen, ac i'w elynion lyfu'r llwch. Bydded i frenhinoedd Tarsus ar ynysoedd o daganregion iddo, ac i frenhinoedd Sheba a Seba gyflwyno eu teyrged. Bydded i'r holl frenhinoedd ymostwng o'i flaen, ac i'r holl genhedloedd i wasanaethu. Chi'n sylwi ar sut mae Dafydd fel betai yn cymryd ni ar y road trip o lot o lefydd pwysig yn ei oes e. Afon yr Eufrates, y Mesopotamia. Tarsus, mwy na thebyg yn gyfeiriad at Sbaen heddiw. Sheba, Seba, yn lefydd sydd yn Arabia. A be mae'r salmydd yn ei ddweud efo hyn, yn dyfa, ydy y bydd pobl o bobman, bydd brenhinoedd a phobloedd o holl wledydd y byd yn dod ac yn plygu glin i'r brenin hwn. Dwi'n meddwl os bysa'r salmydd yn ysgrifennu heddiw, falle bysa fe'n dweud rhywbeth fel o Zela Newydd i Alaska, o Buenos Aires i Shanghai, o Rwsia i Chile. Bydd holl bobl y byd yn dod ac yn ymostwng i'r brenin hwn. Wel, dyma frenin sydd wedi llwyddo i wneud rhywbeth dydy UN, UNICEF, WHO erioed wedi llwyddo i wneud. Mae e'n mynd i sefydlu teyrnas fyd eang. Fydd yn dod â heddwch a chyfiawnder i bawb o'i bobl e. Wel, ar ôl disgrifio y brenin hwn fel y brenin perffaith sy'n reoli yn berffaith, yn ail mae Dafydd yn ei ddisgrifio fel y brenin perffaith sy'n berffaith drigarog. Dyma ail bwynt y bregaeth heddiw, y brenin berffaith
sy'n berffaith, drigarog. Edrychwch lawr ar adnod 12 i 14 gyda fi. Oherwydd y mae'n gwaredu'r anghennus pan lefa, a'r tlawd pan yw heb gynorthwywyr. A mae'n tosturio wrth y gwan a'r anghennus ac yn gwaredu bywyd y tlodion, a mae'n achub i bywyd ag trais a gorthrwm, ac y mae gwaed yn werthfawr yn ei olwg. Wel, wrth i Dafydd sôn am y tlawd, y gwan a'r anghennus yn yr adnodau yma, dwi'n siŵr ei fod yn cynnwys fe ei hunan yn ei ddisgrifiad. Er bod Dafydd yn frenin pwerus, oedd e hefyd yn doedd yn gallu teimlo'n dlawd, yn wan ag yn anghennus. Mae 'na gymaint o salmau yn does trwy llyfr y salmau, lle mae e'n disgrifio un fel rhywun tlawd, anghennus a gwan. Wrth iddo fe wynebu ei elynion, oedd e'n gwybod mor wan oedd e. Wrth iddo fe frwydro'n erbyn ei bechod, oedd e'n gwybod pa mor anghennus oedd e. Wrth iddo fe brofi dioddefaint y salwch, oedd e'n gwybod ei bod yn wan. Ond yna mae Dafydd yn llawenhau, gan fod y brenin hwn sydd i ddod yn frenin trigarog. Dyw e ddim yn trin y rai sydd yn wan, yn unig, yn dlawd mewn ffordd greulon, ond mae'n ei trin nhw yn ôl ei drigaredd. A fel da ni'n gweld yn adnod 12 ac 14, mae'r brenin hwn yn un sy'n cynnig gwaredu ac achub y rai sy'n wan a rai sy'n ddi-ymadferth. Wel, am newyddion da i ni, ynddo fe? Yn ein pechod ni, yn ein dioddefaint ni, dyn ni yn gallu teimlo mor wan, anghennus a tlawd. Am newyddion gwych ydy'r ffaith fod y brenin hwn yn un sy'n gwahodd pobl bechadurus, pobl yn union fel chi a fi, i ddod ato fe, i gael ein hachub trwy ei drigaredd. Dyma'r union frenin ydy ni ei angen. Wel, ar ôl disgrifio'r brenin hwn fel brenin perffaith sy'n reoli'n berffaith a'r brenin perffaith sy'n berffaith drigarog, mae lot o berffaith yn fy mhennau heno, yn drydydd, mae'n disgrifio y brenin fel y brenin perffaith sy'n bendithio'n berffaith. Edrychwch ar adnod 15 ac 16 gyda fi. Hir oes fo iddo, a rodder iddo aur o Sheba, a'i gweddi i fyny ar ei ran yn wastad a chaffed i bendithio bob amser. Bydde digonedd o yd yn y wlad yn tyfu hyd at benner mynyddoedd, a bydde ei gnwd yn cynyddu fel Lebanon, a'i rawn fel gwellt y maes. Wel, be mae Dafydd yn ei ddweud yn yr adnodau yma, ydy fod y brenin perffaith hwn yn mynd i fendithio y byd. Ac un arwydd o'i fendith ydy y bydd y tir yn ffrwythlon pan bydd e'n teyrnasu. Edrychwch ar sut mae'n dweud hynny yn adnod 16. Bydde digonedd o yd yn y wlad yn tyfu hyd at benner mynyddoedd. Wel, dwi ddim yn ffarmwr nac yn amaethwr o bellfor. Ond dwi'n gwybod un peth, mae'n anodd iawn tyfu cnydau ar gopau mynydd. Mae'r tywydd yn rhy arw ac yn rhy oer i dyfu lot o bethau yno. Felly bod chi wedi bod fyny ar dop y Wyddfa rhywbryd. Ni wedi bod am dro ar un o fynyddoedd eraill uchel Cymru. O, ydych chi'n cyrraedd y copa, na'n aml ydych chi'n gweld lot fawr o bethau'n tyfu reit yno. Be mae Dafydd yn ei ddweud yma ydy y bydd y brenin hwn yn dod â gymaint o fendith i'r byd nes bydd cnydau yn tyfu. Dim jyst yn y dyffrynoedd lle mae lot o ddŵr, ond reit ar gopau y mynyddoedd. Ond dim jyst bendith i'r tir sy'n dod gyda teyrnasiad y brenin hwn, ond bendith i bobl. Edrychwch ar adnod 17 gyda fi. Bydde ei enw'n aros hyd byth, ac yn para cyhyd ar hael, a'r holl genhedloedd yn cael bendith ynddo ac yn ei alw yn bendigedig. Mae'r holl genhedloedd yn mynd i gael ei bendithio trwy'r brenin hwn. Ac wrth gwrs, nid syniad newydd oedd hyn oedd Dafydd wedi gael, ond oedd Duw wedi rhoi i Dafydd ac o'i flaen flynyddoedd maith ymlaen, oedd Duw wedi gwneud un a ddewyd gydag Abraham, ydych chi'n cofio.
bod yr holl bobl yn mynd i gael ei bendithio drwy ddisgynydd iddo fe. Mewn geiriau eraill, rhyw ddydd, bydde brenin yr Iddewon yn dod yn frenin y byd. A mewn ymateb i hyn i gyd, y cyfan all y salmydd i'w wneud, ydy addoli'r brenin hwn oedd yn mynd i ddod. A dyma fe mae'n neud yn dyfa wrth iddo fe gloi y salm yn adnodau 18 ac 19. Bendigedig, fyddai enw gogoneddus hyd byth, a bydded yr holl ddeiar yn llawn o'i ogoniant. Amen. Ac amen. Wel, dyma yw gobaith Dafydd yn Salm 72. Gobaith am frenin perffaith fydd yn sefydlu teyrnas berffaith y Duw. A fel da ni'n ei wybod heddiw, da ni'n gwybod yn iawn yn dydyn ni. Pwy yw'r brenin hwn yr oedd Dafydd yn ei ragweld? Oherwydd na, nid Solomon oedd y brenin hwn. Mor bwerus a chyfoethog oedd e. Ac ei holl ogoniant oedd e'n bechadur anffyddlon. Y brenin hwn, wrth gwrs, yw neb llai na'r arglwydd Iesu Grist ei hun. Fe yw'r brenin perffaith sy'n reoli yn berffaith. Meddyliwch am sut daru ni weld hyn yn ystod ei wynedogaeth e. Oedd e mor gyfiawn ym mhob beth a wnaeth, a dyma fe'n treulio ei amser, neu gyda'r hynna'n gyfiawn, ond gyda rai anghennus oedd ar ymylon y gymdeithas. A trwy gredu yn Iesu Grist heddiw, fedrwn ni fwynhau y cyfiawnder, y shalom yma, mae Duw yn ei addo i ni. Fe yw'r brenin perffaith sy'n berffaith, trigarog. Nid pobl falch, mae'n ei wahodd i ddod ato na, ond pechaduried, gwan, anghennus a tlawd. Pobl fel ni, a mae'n trin ni, nid fel da ni'n heiddi cael ein trin yn ôl ein pechodau, ond yn ôl ei drigaredd. Oherwydd yn ei gariad rhyfeddol, roddodd Duw yr arglwydd Iesu Grist, ac aeth Iesu Grist o'i wirfodd i farw ar y groes drosto ni, mwyn wynebu'r gost da ni'n heiddi am ein beiau, mwyn i ni gael profi trigaredd a maddeuant Duw, a 3 diwrnod wedyn dyma fe'n codi nôl yn fyw, a mae'n fyw heddiw. A fe yw'r brenin perffaith sy'n bendithio yn berffaith. Mae yna wahoddiad i unrhyw un yn does i ddod at y fe heddiw mewn ffydd, mwyn profi bendith Duw, ac mwyn dod yn blant iddo fe. Ydyn ni wedi derbyn Iesu yn frenin heddiw? Ydyn ni wedi trystio ynddo fe? Ond bod ni'n byw mewn oes wahanol i Dafydd heddiw, oes lle mae'r brenin wedi dod. Yn debyg i Dafydd, da ni fel Cristnogion hefyd mewn sefyllfa debyg iddo fe, Dafydd. Gan ni'n bod ni dal i ddisgwyl y brenin, ydyn? Da ni'n disgwyl am ei ail ddyfodiad pan fydd e'n dod, yn ôl, gan sefydlu'r nefoedd newydd a'r ddeiar newydd, a bryd hynny bydd pob un o'r addewidion yma yn Salm 72 yn cael ei gwireddu yn llwyr. Pam ddaw bydd e'n cael gwared ar bechod, ar ddioddeffaint, ar ryfel, ar anghyfiawnder, am byth o'i deyrnas. The Return of the King, wrth gwrs, yw enw llyfr ola, Lord of the Rings, wel, yn yr un modd, The Return of the King, fydd diwedd hanes. Wel, cyn i ni orffen, mae eisiau ni ystyried yn does, sut ydyn ni cymhwyso beth ydyn ni wedi weld yn Salm 72 i'n bywydau ni heddiw. Wel, be am i ni ddychwelyd at y cwestiwn hwnnw ddaru ni ofyn reit ar gychwyn y bregaeth, be yw ein gobeithio ni ar gyfer y dyfodol? Da ni'n aml yn meddwl am y dyfodol, yn dydyn ni heddiw. Da ni gallu eistedd lawr, a da ni jyst yn meddwl am beth sy'n mynd i ddigwydd wythnos nesaf, lle bod yma yn meddwl am heddiw. Da ni'n meddwl am y dyfodol yn aml, yn dydyn ni. A da ni'n deheu am lot o bethau. Da ni'n deheu y byddwn ni'n gwella o'n salwch ni. Da ni'n deheu
Y byddwn ni'n sefydlog yn ariannol, y bydd ein plant a'n wirion i'n llwyddo mewn bywyd. Ac wrth gwrs mae'r pethau yma'n obeithio'n da. Ond weithiau gallwn ni ystyried yn dyfodol, yn gallwn ni. Heb feddwl rhyw lawer am Iesu. Ond fedrwn ni'n gwneud hynny mwyach, na fedrwn. Fedrwn ni ddim peidio meddwl am y dyfodol, heb feddwl am ail ddyfodiad Iesu Grist, oherwydd ein deheuad a'n hiraeth penna ni ydy y bydd ein brenin perffaith ni, Iesu Grist, rhyw ddydd, yn dychwelyd i'w deyrnas. A jyst meddyliwch sut fydd hyn yn newid ein presennol ni. Os byddwn ni'n meddwl am y dyfodol gan gofio na'r peth bwysica am y dyfodol ydy bod Iesu yn dychwelyd, jyst meddyliwch yr effaith fydd hynny yn gael ar ein presennol ni. Bydd yn newid ein blaenoriaethau ni yn bydd. Ein blaenoriaethau ni yn ein teulu. Ynddo fe, fydd bod yn wr, yn wraig, yn dad, yn frawd, yn chwaer, da, diwiol, yw tystio Iesu Grist. Ein blaenoriaethau ni yn y gwaith, ynddo fe, fydd nid casglu arian, nid just trio cael dyrchafiad, neu trio cael ryw enw, ond bod yn Gristion. Yr yma Duw di galw ni fod yn ein gwaith ni. Yr ydyn ni'n gwybod rhyw ddydd y byddwn ni'n rhoi cyfri'r brenin sydd i ddod. Ac yn yr ysgol, ynddo fe, os na ail ddyfodiad Iesu, y brenin hwn sydd ar flaen i'n meddwl ni, yna be fydd bwysica yn yr ysgol ydy nid be mae bod yn cool a bethau fel yna. O'n i ddim yn cool iawn yr ysgol. Ond be fydd y bwysica, ynddo fe, ydy bod ni'n Gristnogion. A bod ni'n gwneud pob peth i Iesu Grist. A'r gwirionedd amdano'n dyfed i bod sut ni'n meddwl am y dyfodol, ail ddyfodiad y brenin hwn, da ni'n glywed amdano fe yn Psalm 72, yn newid ni yn y presennol. A mae'n mynd i ddod yn dydi, mae'n o ddydd yn mynd i ddod, pan fydd Iesu yn dod yn ôl. A da ni'n diolch i Dduw am atgoffa ni o'r gwirioneddau hyn heddiw. Wel, da ni yn mynd i ymateb i be da ni wedi glywed yn Psalm 72. Ac mewn ffordd, ymateb cywir yn defeg addas i y brenin yma da ni wedi glywed amdano fe. Yn Psalm 72 yw parchedig ofn. Yn Saesneg, awe. Nid ofn fel gweld rhywbeth scary, ond bod ni wedi'n llenwi gyda parch ac ofn ac edmygedd wrth weld y pwy yw y Duw. A mae'n emyn ola ni heno yn sôn ac yn helpu ni ymateb mewn parchedig ofn i Dduw. Neu ofon, fel bysa hwntws yn ei ddweud. Barglwydd Dduw, daw i'n barchedig ofon, wrth feddwl am holl waith dy ddwylo di. Yng nghan y ser a ry y daran ddofon, drwy'r creiad oll, dy rym a wela fi. Can fennau can, arglwydd Dduw i ti, mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti.
Wel, mae wedi bod yn fraint aruthrol cael bod yn eich cwmni chi heddiw. Fydda i ag Alex ag Eglwys Seion Baker Street Aberystwyth yn gweddio am fendith Duw arnych chi fel eglwys ar eich cynhadaeth chi yma yng Nghaerdydd. Beth am i ni weddio wrth i ni gloi? Dad Sanctaidd, diolch o galon i ti am be da ni wedi glywed heddiw. Diolch am y brenin Iesu, y brenin perffaith sy'n reoli, yn berffaith, sy'n berffaith tregarog a sy'n bendithio'n berffaith. Diolch bod Iesu wedi dod. Diolch i bod ni'n gallu nabod e trwy ffydd. A diolch i ti fod e ryw ddydd yn dod nôl. Gei di helpu ni o dad i fyw ein bywydau, yn ein teuluoedd, yn ein gwaith, yn ein ysgol, yn ein prifysgol, yng ngoleuni y ffaith bod Iesu Grist ryw ddydd yn dod nôl. A gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda chwi oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.